kemana ini? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, apalagi itu yang lewat, astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Manjala jaswa ini lebih ini alam ma baina aydihim wa ma khalfahum la yudrikuna bi syai'in min ilmihi. Itu ada apa? Ada api itu. Dari atas itu ya Allah. Api. Astagfirullahaladzim, kamu lagi, ya Allah. Angin. Wah. Permisi, mohon maaf, kita nggak maksud ganggu. Cuman mau nanya-nanya aja. Tolong jangan bikin angin ribut. Oke. Terus, Rudi, berarti menurut kamu titik lokasi uji berani mana nih? Saya rasa dia ini kurang ramah ya kepada kita gitu. Jadi kita jangan di sini. Ini sebenarnya tempat spot yang bagus untuk uji berani. Tapi mungkin kita kedepanan sedikit lagi. Iya. Jangan terlalu dekat dengan area ini. Kayak emang dia kurang welcome ya, dan Kita mungkin sini, dia Mes. juga nggak nyaman sama kita ya, Rod. Oke, di sini. Iya, boleh. Lumayan juga sih dari kontrol room, tapi nggak apa-apa. Oke, Rudi, lebih baik kita langsung ke depan aja yuk. Kita jemput sahabat uji berani, soalnya semakin kesini kayaknya semakin nggak bersahabat nih. Anginnya juga semakin kencang. Yuk, kita ke depan. Kami pun memilih area belakang gedung sebagai tempat uji berani kali ini. Ya, sekarang saya sudah bersama dengan sahabat uji berani. Halo, siapa namanya? Aku Rere. Rere, usianya berapa? Usia aku 21 tahun. Sudah bekerja atau masih sekolah? Aku udah bekerja. Rere, apa motivasi kamu ikutan uji berani malam? Motivasi aku ditantang sama temen. Oh, ditantang sama temen namanya untuk ikutan ini? Iya. Oke, kalau gitu Rere, kita akan antar kamu ke titik lokasi uji berani. Tapi sebelumnya kita akan pakaikan kamu perlengkapan terlebih dahulu. Ikut saya yuk. Ya. Rere. Iya. Sekarang kamu sudah ada di titik lokasi uji berani. Tugas kamu di sini adalah berdiam diri tapi tidak boleh diam saja. Kamu harus menceritakan apa yang kamu lihat, kamu dengar, dan kamu rasakan ke kamera yang ada di depan kamu, Re. Kami sudah siapkan lilin sebagai sumber penerangan, nggak boleh dipindahin kemana-mana. Dan ini ada lonceng yang akan kamu bunyikan kalau kamu sudah ingin menyerah. Paham? Paham. Oke. Rere, batas wilayah kamu cuma 2-3 langkah dari posisi berdiri kamu sekarang. Sudah paham, Rere? Sudah. Oke, Rere. Selamat beruji berani. Kita tinggal. Jangan dibuka dulu penutup matanya sampai kita pergi. Yurut. Langsung panik muka Rere waktu dibuka. Assalamualaikum. Mohon maaf, sini aku tidak mengganggu. Kenapa? Anaknya sensitif ya? Tadi waktu dia ngomong, maaf saya nggak mengganggu. Itu di badan dia tiba-tiba ada penjaganya keluar. Oh iya? Penjaganya dia. Bentuknya perempuan. Dia pakai kemben hijau, tapi bersisik hijau. Gitu, kembennya bersisik gitu. Itu di badan dia muncul. Oh, dia ada yang jagain. Penjaga dia. Ada yang nangis sebelah sana? La haula wala quwata illa billahil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Apa itu? Mohon maaf, tidak mengganggu ya. Mohon maaf.
aku tidak mengganggu. Permisi. Astagfirullahaladzim, astagfirullah ya Allah, astagfirullah. Ya Allah, aku tidak mengganggu kehadiranmu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku tidak mengganggu sama sekali ya Allah. Kedatanganku ke sini baik-baik ya Allah. Tadi ada penampakan sebelah sana. Astagfirullahaladzim, apalagi itu? Apa? Sosok apa? Perempuan? Perempuan. Yang tadi nangis itu ya? Iya. Tapi emang di dekat situ sih posisi dia. Jangan mendekat ya Allah, jangan mendekat ya Allah. Aku tidak bermaksud apa-apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil. Astagfirullahaladzim ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ma fis samawati wa ma fil ardi man jalla jaswani bi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wa syi'a kursiyyuhu samawati wa ma fil ardi bima aydihim. Allahu akbar ya Allah, ya Allah. Jangan mengganggu ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Itu ada yang nangis, sepertinya nggak tahu di belakang, nggak tahu di samping ataupun di sebelah mana ini. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, apalagi itu yang lewat. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ma fis samawati wa ma fil ard man jalla jaswa ini ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi syai'in min ilmihi. Itu ada apa? Ada api itu dari atas itu ya Allah. Api? Astagfirullahaladzim, kamu lagi ya Allah. La ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ma fis samawati wa ma fil ard man jalla jaswa ini ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wa syi'a kursiyyuhu samawati wa ma fil ard hibdul alim. Ya Allah, ada yang nangis, ini ada segala rupa bentuk ini. Astagfirullahaladzim. Apa? Segala rupa. Ya Allah, Lili jangan mati ya Jadi Allah. dia lihat kayak semacam rame-rame mendekat ke dia gitu. Astagfirullahaladzim, itu suara apa Tapi itu ya Allah? mereka itu nggak terlalu dekat dengan dia, Mes. Jadi si sosok itu menakut-nakuti itu dari jauh. Manjala jasmu ini lebih ilmu membaina ini memalfa melaritu nabi syai'in min ilmi masya wa syi'a kursiyyuhu samawati ma fil ardi hibdul alim. Astagfirullah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Enggak boleh begitu dosa Astagfirullah. Enggak boleh kayak gitu, enggak boleh. Aduh, ini lilinnya mati. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kakak, aku mau pipis. Pipis. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata Sebenarnya. Udahlah, kita jemput aja. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Astagfirullah. Itu ada yang ngelempar itu. Astagfirullahaladzim. Tapi nggak kenapa-napa dia ya, Rod ya? Aman ya? Nggak ada yang baik mental, nggak ada ya? Sekarang ceritain apa yang sudah kamu lihat, dengar, dan rasakan tadi. Tadi ada yang nangis. Di sebelah mana? Di sana. Di Belakang. situ. Di atas. Terus sebelah situ tuh. Suaranya pindah-pindah gitu. Iya. Terus banyak juga yang lempar dari atas. Banyak yang lempar Iya. dari atas. Apa? Lempar apa? Nggak tahu sih seperti apa. Terus tadi ada percikan api. Percikan apa ya? Iya. Di sebelah mana? Dari sebelah situ ke situ. Percikan api. Percikan api itu gimana ya, Rod ya? Em, Kayak banaspati gitu. bukan banaspati ya, kayak lebih bentuknya energi gitu ya.
kayak cipratan energi gitu. Saya pernah ngalamin juga waktu itu di semak-semak, saya ngeliat kayak ada kembang api. Saya pikir siapa main kembang api di semak-semak. Saya dekatin, ternyata itu memang kayak semacam percikan api melayang. Oh, oke. Terus kamu tadi ngelihat sesuatu kayak mau mendekat itu apa ya? Itu yang bayangan putih, terus rambutnya panjang sebelah sana. Terus dia pindah ke situ. Tadi kayak mau nyamperin kamu gitu? Iya. Dari apa yang kamu rasain, kamu juga membuktikan bahwa tempat ini itu banyak